وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. أما بعد. Alhamdulillah, kita sama-sama dikumpulkan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam tempat yang mulia, dan mudah-mudahan kita selalu diistiqomahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala dunia dan akhirat dengan berkat kita memuliakan tempat yang mulia, ialah masjid, rumahnya Allah Subhanahu wa taala. Kemudian menyambung daripada pengajian kita al-haditsus salisu asyar. Hadis yang ke-13, an Abi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu, dakhala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sallahu para'a unasan yakthiruna al-kalam. Faqala amma innakum law aksartum dzikra hadimil laddat la syagalakum amma ara. Faaksiru dzikra hadimil laddat yakni al-maut. Bahwasanya hadis yang diriwayatkan oleh Abi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu, beliau mengatakan telah masuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ke masjidnya, tempat sembahyang manusia. Kemudian dilihat oleh Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam banyak orang yang berbicara di dalam masjid sana yang tidak ada faidahnya. Kemudian kata Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Lau aktsartum dzikra hadimil laddat la syagalakum amma ara." Seandainya kalian mengingat akan kematian yang bakalan membinasakan kelezatan dunia, niscaya tidak kalian berbicara dalam ini masjid, melainkan kalian menyibukkan diri kepada ibadah yang diridhoi oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka fa'aksiru dzikra hadimil laddat, kata Nabi kita Nabi Muhammad, yakni al-maut. Maka perbanyaklah oleh kalian menyebut yang memutuskan kelezatan di dunia, ialah sering-sering menyebut akan kematian. Makanya kalau bisa, kata para ulama, kita setiap pagi, setiap siang, dan setiap malam itu memikirkan bagaimana setelah kita mati. Maka apabila kita memikirkan akan kematian, kita bakalan bersungguh-sungguh untuk beribadah kepada Allah, dan kada bakalan kita memperbuat dosa dan kemaksiatan yang dimurkai oleh Allah. Maka dengan banyaknya orang yang sudah wafat, dengan banyaknya orang yang sudah mati, dengan banyaknya orang yang sudah mendahului kita, bahkan itu bukan hanya keluarga saja, teman-teman kita, kemudian keluarga kita yang umurnya lebih muda daripada kita, mereka sudah meninggal dunia, maka hendaklah kita menyiapkan bekal yang pancangan menemani kita di dalam kubur kita, ialah amal ibadah kita. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memanjangkan umur kita dalam taat ibadah, dan Allah Subhanahu wa taala menerima amal ibadah kita sehingga bakal menemani kita dalam kubur-kubur kita. Amin ya rabbal alamin. Kita lihat baru saja tadi sore, ulun di Martapura tadi, datang dari Martapura langsung ke sini, yang mana puluhan ribu orang yang mengantarkan jenazah daripada guru kami mulia yang bernama Guru Haji Tarmidi. Padahal ini adalah ulama yang tidak terkenal di masanya, tidak terkenal di zamannya, tidak ada yang tahu di luar pada Martapura, melainkan murid-muridnya. Akan tetapi puluhan ribu orang berbondong-bondong datang untuk mengantarkan jenazahnya. Ternyata apa amalannya? Amalannya istiqomah luar biasa. Dalam beliau belajar dan mengajar itu tidak pernah beperayaan, kecuali hari libur. Dasar nang tanggal merah, perai sih dia nyata perai, seberatan muridin perai juga. Tapi munnya selain pada itu, kada pernah perai. Ini luar biasanya Guru Tarmidi, istiqomah. Makanya dikatakan oleh Nabi kita Muhammad SAW, al-istiqamatu khairum min alfi karamah. Istiqomah itu melebihi daripada seorang wali yang mempunyai 1000 karamat. Nah jadi misalkan istiqomah ke pengajian, istiqomah memakmurkan masjid, istiqomah dalam menghadiri ketika ada orang yang meninggal dunia, istiqomah, maka akan diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kelebihan bukan waktu hidup kita, bahkan setelah mati kita. Berapa banyak orang semasa hidupnya tidak terkenal, bahkan orang kampung sini aja yang mengenal, orang di luar sana katanya banyak kenal,
tapi setelah matinya, setelah wafatnya, setelah meninggal dunia, banyak yang kenal. Bahkan ketika haulnya, puluhan ribu orang yang datang di berbagai kota. Contohnya Guru Kapuh, segelintir orang aja yang kenal lawan Sidin itu, di kandangan palingan yang kenal, di Banjar ini sepali-sepalinya juga, kecuali ahli majelis. Tapi setelah meninggal dunia, banyak orang yang mengenalnya, banyak orang yang melihat daripada karamat dan kelebihannya. Bahkan waktu ulun ke kandangan, waktu Sidin masih hidup, itu kan banyak pengawalnya, nyaman benar bersalaman lawan Sidin. Tapi setelah meninggal dunia, Allah telah perlihatkan karamah yang sangat luar biasa. Haulnya banyak yang menghadirinya. Kita misalkan orang awam, hendak juga diberikan oleh Subhanahu wa Ta'ala kelebihan yang luar biasa seperti mereka, maka hendaklah istiqomah. Bahkan jirabah guru kita sekumpul Martapura, sampai-sampai yang namanya istiqomah ini Sidin, ketika kita mengajar sampai garing, sampai nang sakit, kada kau bangun lagi, tetap mengajar Sidin. Buktinya aja bah guru kita di majelis Sidin kan, Sidin kada kau langsung ke musholla, di kamar Sidin belajaran. Kemudian kada kau berabah. Nah, oleh sebab karena inilah keistiqomahan para wali Allah Subhanahu wa Ta'ala, pantas saja mereka diberikan karamat yang sangat luar biasa. Jadi yang diambil pelajaran daripada almarhum Guru Tarmiji yang baru kemarin meninggal dunia, kemudian dimakamkan tadi sore, adalah yang pertama istiqomah. Bahkan beliau sangat perhatian kepada murid-muridnya. Seandainya muridnya tidak ada, beliau mencari kemana nih perai Sidin. Kemudian kenapa sudah esok hari muridnya datang, ditakuni Sidin, kemana ikam semalam jadi perai? Nah, artinya diperhatikan, muridnya itu sangat diperhatikan. Makanya banyak daripada beliau itu murid-murid yang alim luar biasa. Bahkan ada kakak kelas Sidin. Kakak kelas Sidin itu mengajar juga di Darussalam. Tapi kakak kelas ketika bertamu lawan Guru Tarmiji, ibaratnya kan menyenang sama-sama ajar juga, kakak kelas mengajar Darussalam juga, kemudian Guru Tarmiji ini mengajar Darussalam juga. Bersalaman itu palingan nang kayak biasa Tapi saking luar biasanya tawadhunya Guru Tarmiji, walaupun cuman kakak kelas saja, tetap dicium tangan oleh Sidin. Karena Sidin yang pertama kakak kelas, yang kedua umur tetuha daripada kakak kelas daripada aku Sidin. Ini luar biasanya ketawadhuan daripada Guru Tarmiji. Makanya ulama-ulama kita itu yang luar biasanya tawadhunya, bahkan mereka bukan hanya kepada kakak kelas saja, bukan hanya kepada ulama saja, bukan hanya kepada orang alim saja mereka bersalaman, mencium tangan, bahkan kepada orang yang ahli maksiat pun mencium tangan. Bahkan kepada orang yang ahli pendosa pun mereka menghormati ketika berselama. Inilah luar biasanya ulama-ulama kita dulunya. Mudahan kita kau menuruti daripada keistiqomahan mereka dan daripada ketawadhuan mereka. Bahkan Guru Tarmiji ini saking istiqomahnya belajar dan mengajar, Sidin meninggal imbah tuntung mengajar, pak pertama, kemudian bah istirahat pak kedua, kemudian sembahyang duhur, imbah sembahyang duhur berzikir bawirid, imbah berzikir bawirid langsung sintuk. Nah, tertunduk, akhirnya meninggal dunia. Nah, ini luar biasa, meninggal dalam keadaan yang mulia dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan beliau wafat ketika haul seorang wali yang ada di Martapura, ialah Ki Haji Sya'rani Arif al-Muhaddis wal Mufassir. Artinya orangnya ahli hadis dan ahli tafsir. Alim luar biasa, guru daripada abah guru kita sekumpul Martapura, Guru Sya'rani Arif. Makanya datang kepada Guru Tarmiji, orang menyembahyangkan, ada dari Jawa, dari Jakarta, Habib dari Solo, guru dari luar kota. Datangan seberataan malam tadi, banyak juga luar biasa. Penuh desa Pesayangan dengan kedatangan para ulama dan para santri daripada Guru Tarmiji. Mengajar aja Sidin karena mau berkendaraan, karena mau juga sepeda, berjalan batis mulai rumah Sidin sampai ke pondok pesantren Darussalam Martapura. Ya, mudah-mudahan kita bisa meniru sedikit demi sedikit daripada akhlak-akhlak mereka. Kemudian Guru Sya'rani Arif yang dihauli tadi malam. Nah, banyak juga yang hadir, puluhan ribu juga yang hadir, luar biasa. Ini peguruan daripada abah guru kita sekumpul Martapura. Yang mana abah guru dulu, waktu Guru Sya'rani Arif mengajar di Darussalam Martapura, Sidin melihat aku, jadi Sidin, ujar abah guru nih lah, kekawananku jadi istirahatan, berataan, aku jadi soranganan di kelas. Bapak menulis kitab, kada kawan menukar kitab nih. Jadi ada buku catatan ditulis Sidin, kitab kawan, minjam lawan kawan minjamkan kitab, karena kada kawan menukar kitab nih. Lalu saya menulis di buku catatan tuh kitab kawan tadi disalin. Napa tia tafsir Jalalain tuh hafal Sidin?
Karena mulai awal sampai habis tafsir Jalalain 30 juz itu ditulisin pakai tulisan tangan soranganan. Satu, nyaman hafal jadinya, dan yang kedua, tulisan abah guru luar biasa bengkengnya. Baik, tulisan abah guru kita karena rancak menulis. Jadi ditakuni oleh guru Sarani Arif, nang kenapa ikan pada istirahat? Kawan ini kan istirahatan belanjaan. Ujar abah guru ulun kada kau istirahat, kada napa-napa juga nang ditukar, dan duitnya dasar kada ada juga. Karena sidin terlahir dari pasangan yang begitu sederhana. Pada akhirnya dilihat kecangkalan abah guru kita sekumpul Martapura oleh guru Sarani Arif. Kena nang lah ujar guru Sarani Arif, kita beristilah belajaran di rumah berdua aja. Artinya supaya ilmu nang aku pelajari di Mekah itu kawa tersalur seberatan berhikam. Pada akhirnya ditakuni ke anak siapa nang? Anak Panang Gani. Iyalah Haji Abdul Gani. Oh itu keluargaku juga nang ujar guru Sarani Arif. Pada akhirnya bertambah semangat guru Sarani Arif melajari abah guru kita secara khusus kepada Kiai Haji Muhammad Zaini bin Abdul Ghani sekumpul Martapura. Akhirnya datang ke rumah guru Sarani, mulai keraton, bahari abah guru kita begadang di keraton. Dilahirkan di Tunggul Irang, kemudian ketika semasa kecilnya di keraton, dan ketika sudah menjadi ulama besar, pengajiannya puluhan ribu yang hadir, itu di sekumpul. Jadi keraton itu sekitar 10 km kah pokoknya mulai keraton itu sampai ke Kampung Melayu pada guru Sarani Arif itu puluhan kilometer berjalan aja guru kita atau kurang pada 10 km lah pokoknya jauh toh menyebab kendaraan gini rasa jauh tapi di kendaraan aja kendaraan mulai keraton ke Kampung Melayu. Melihat luar biasa kesungguhan abah guru kita hakun berjalan ke rumah peguruan. Akhirnya diuji pulang oleh guru Sarani Arif. Yang pertama kesungguhan sudah dapat guru Sarani Arif. Yang kedua dasar bujuh hendak mengaji. Kada jai ini nih. Ujar guru Sarani Arif. Akhirnya kada dibukai oleh guru Sarani Arif lawang. Padahal guru Sarani Arif juga menyuruh mengaji khususan berduaan. Tapi sekali datang abah guru kita. Saya melihat kedatangan abah guru kita. Tapi kada dibukai sidin lawang. Sekalinya tetap menghadang. Mulai imbah asar sampai sanja menghadang aja. Jangannya murid sapalih lah, sudah berjanji imbah asar, jam 5 gini bisa bulik sudah. Ini sampai sanja, bahkan sampai isya. Lalu, ini sembahyang lusin maghrib kan di parak di parak rumahnya guru Sarani Arif itu. Kemudian bulik pulang oleh guru Sarani Arif sampai isya, sembahyang pulang, bulik pulang ke rumah guru Sarani Arif. Dilihat oleh guru Sarani Arif, luar biasa nih perjuangannya, dasar hendak bujur belajar. Pada akhirnya isuk pulang datang. Ujar guru Sarani Arif luar biasa nih. Walaupun kada dibukai lawang, tetap aja datang pulang hari yang kedua. Sekalinya dibukai pulang, dibukai oleh guru Sarani Arif nih lawang. Hari kedua, sekalinya diuji pulang oleh guru Sarani Arif, dibukai lawang, tapi disunduk oleh guru Sarani Arif singganjangan. Nah, jangannya murid sepalih itu tersinggung. Guru ini sangit kah? Harus saya dah mengaji lon sini nih, punya penyahitan nang kayak ini, sama menyunduk lawang singganjangan luar biasa. Pada akhirnya kada coba takun, kada juga hendak mengarasi hati nih supaya masuk ke dalam rumah sidin. Itu esok harinya pulang hari ketiga, datang pulang. Abah guru nih datang. Dibukai sini guru Sarani Arif lawang. Imbah dibukai guru Sarani Arif lawang, belajaran belajaran. Tapi tangan kanan mengikuti kitab, tangan kiri menguruti guru Sarani Arif. Lalu haratan membaca, jar guru haratan membaca nih. Nangarannya bahari kok kanakan di sini tapi bakal juga artinya hendak juga melincau. Hendak melincau nih kitab ini karena waktu sidin mengikuti di tangan kanan kitab ini, tangan kiri uruti guru Sarani Arif sampai terguring-guring guru Sarani Arif. Nah, kesempatan jadi abah guru nih ibarat melincau. Hati aja Pak hendak kayak itu hendak melincau. Pada akhirnya bangun langsung guru Sarani Arif. Ya guru Sarani Arif hendak melincau kayaknya menang sidin. Nah, dari situ jadi aku tahu kekasapan guru Sarani Arif ada hendak lagi berniat melincau-lincau aja sih. Sampai pada akhirnya melihat kesungguhan abah guru, datang aku aja berjalan. Pada akhirnya sebulan kemudian ditukarakan oleh guru Sarani Arif akan sepeda. Tukarakan aja sepeda. Sampai akhirnya malam bulik imbah isya. Lalu juga guru Sarani Arif kasihannya, pangnya malam-malam nih. Anu bulik, anu jalan sakit pulang, kemudian kada belampu pulang sepeda. Isuk harinya ditukarakan guru Sarani Arif sepeda. Nah ini perhatian benar lawan muridnya. Pada akhirnya dengan berkat keikhlasan, kemudian perhatian kepada muridnya dijadikan Allah Subhanahu wa taala wali besar ialah abah guru kita sekumpul Martapura. Dikatakan oleh guru Zuhdi,
Pantas saja jadi sidin guru Sarani Arif itu digelar sebagai al-muhaddis, ahli hadis. Karena Sidin mulai awal kitab Bukhari lawan Muslim, hafal Sidin. Bahkan ketika ditanya suatu permasalahan, dijawab Sidin sesuai dengan halamannya, sesuai dengan barisnya, sesuai nomor hadisnya, dan sesuai dengan riwayatnya. Nah, cocok aja sini digalari al-muhaddis, hafal hadis ini luar biasa. Jadi ilmu muhaddis dan mufassir, ahli hadis dan ahli tafsir itu diserahkan kepada abah guru kita sekumpul Martapura Berataan. Kemudian ada pulang peguruan abah guru kalau ada ahli fikih, ada ahli tasawuf. Seberataan guru-guru sin ahli berataan, tapi seberatan ilmu peguruan dijulung pada abah guru kita sekumpul Martapura. Diraup oleh abah guru berataan ilmunya, makanya alim sempurna luar biasa. Nah, jadi alim luar biasa, bahkan sin sekolah jangan sampai luar negeri sana, tapi alim kenapa? Karena luar biasa takzim kepada gurunya, menghormati kepada gurunya, kemudian mengaji, mengambil ilmu kepada gurunya, pada akhirnya beratan ilmu gurunya diserahkan kepada beliau. Kita ini ya Allah, imbas ini meninggal aja menyesal karena saat mengaji lawan sidin di waktu sini hidup, ada pernah mengaji, koler mengaji, jadi 60 ulama-ulama kita masih hidupan. Di mana ada pengajian, datangi. Jangan sampai karena sudah sini meninggal dunia, hanya raja menyesal, kada ingat datangi, kada saut datangi. Nah, jadi kayak pacarannya seberatan ulama nang ada di Banjarmasin ini, kita pernah berguru lawan sidin, lawan Habib ini pernah berguru, lawan ulama ini pernah berguru, lawan kiai ini pernah berguru. Akhirnya apa saja yang diberikan kepada sidin berupa keberkahan juga diberikan kepada kita semua. Contohnya tuh Habib Hamid bin Abbas Bahasim, Sahibul Haul, hari Senin tadi, luar biasa juga jamaahnya. Ini diceritakan oleh Guru Zuhdi. Ujar sidin, Habib Hamid itu mengaji bukan hanya kepada juriat Nabi aja, lawan orang awam gin mengaji juga, nang lain juriat Nabi. Siapa? Mengaji walah Syekh Jamaluddin Surgi Mufti, Sungai Jingah. Nah, pada akhirnya ilmu daripada seorang mufti di Banjar ini diserahkan kepada Habib Hamid bin Abbas Bahasim Basiri. Sebuting sifat wujud aja sidin bertahun-tahun mengajinya. Cocok aja karam, artinya tenggelam dalam ilmu tauhid, ialah Habib Hamid bin Abbas Bahasim Basiri. Diangkat akal basyariyah menjadi akal rabbaniyah, yang pada akhirnya banyak orang melihat daripada kelakuan sidin sampai orang mengiktirat dan mengingkari dengan kewalian sidin. Bahkan ada yang menyambat sidin termasuk majnun. Nah, akhirnya nang menyambat tadi ketulahan, inya nang majnun gara-gara ketulahan lawan wali Allah Subhanahu wa taala. Habib Hamid ini ceritakan bahwasanya apa nang dipandai sidin itu adalah isyarat. Pernah Guru Zuhdi sidin bahari diriwayatkan baucap kasasiur datangan pun ya sidin. Arti kasasiur itu artinya babuhan Jepang, pesawat Jepang tempurnya menyerang babuhan Indonesia, menyerang lawan negara lain kah? Kayak itu kisahnya, pokoknya kasasiur disambat sidin. Sudah diisyaratkan sidin. Kemudian apalagi buah nyiur guguran pun ya sidin. Ya nang bom atom ya sidin. Guru Zuhdi nih. Nah, akhirnya meledak di Hiroshima, Nagasaki. Nah, ini sidin nih nang mengisyaratkan Habib Hamid bin Abbas Bahasim Basiri. Bahkan gurunya gin bakal rahmat juga Syekh Jamaluddin. Ujar Syekh Jamaluddin madahkan lawan buhan Belanda, setiap ada air di situ ada ikan. Munnya sumur, munnya sungai, wajar ada ikan, ada air, ada ikan. Lalu ujar buhan Belanda mau uji dasar bujur kan, ini ada bisi kelebihan nih Syekh Jamaluddin ini. Tuh nah ujar Belanda, pohon nyiur, buah nyiur, di dalamnya ada air, adalah ikannya. Ujar Syekh Jamaluddin, buka ha, di dalamnya ada ikan Sidin. Akhirnya dikuyak oleh buhan Belanda, nyiurnya, sakanya langsung meluncat iwaknya. Nah, ini karamah Syekh Jamaluddin Surgi Mufti. Nah, ini orang-orang yang dipilih oleh Allah Subhanahu wa taala diperlihatkan dahulunya supaya memisitakan hati si murid kepada gurunya. Kemudian lagi daripada itu, kita punya guru nih sekarang, kada perlu mencari lagi, kada perlu mencari karamat peguruan. Cukup kita melihat keistiqomahan peguruan kita. Dan kita melihat hal ihwal daripada peguruan kita. Munnya baik hal ihwal sidin, turuti. Munnya kada baik, jangan sampai meterat. Mungkin itu ada ujian bagi hati kita. Apakah kita mengingkari ataupun tetap mengikuti kepada guru itu tadi. Nah,
Banyak kalau orang nang meeterot dan abah guru tah, abah guru sekumpul Martapura. Ketika sin berucap, aku datang ke sin ke Madinah. Akhirnya anak, bini, sekeluargaan Nabi datang kepada aku Presiden. Mau ucapakan, artinya ikam garing, jainiai, begaring-garing nih hangkon aja mendatangi ke Madinah sini. Makanya kami menghargai ikam datang, kami pulang nang mendatangi. Nah dari situ banyak nang akhirnya baampih jadi murid abah guru. Akhirnya kada umpat lagi pengajian abah guru. Ini diuji hati si murid apakah tetap mengikuti lawan perguruan ataupun tidak. Nah, ini Habib Hamid bin Abbas Bahasim Basirih. Ada juga nang meterot. Ada orang bejukung, berjualan iwak. Sidin mandi di pinggir sungai yang situ. Akhirnya melihat Habib Hamid orang berjual iwak bejukung di kieu Sidin, ke sini aja Sidin. Lalu nang berjual iwak tadi, bapakku menyinggahi Habib nih. Palingan sih hendak meminta aja kada hadapan membayari. Akhirnya bertarus berjualan, kada hendak menyinggahi lawan Habib. Ada kawannya di belakang menyinggahi lawan Habib. Bahkan kada sampat Habib menjulung duit, langsung ujar si penjual iwak nang kawannya tadi, nang kedua tadi. Ulun bariakan dia bipe, ulun hadiahkan kesenpian. Doakan ulun, mudahan laris berjualan. Akhirnya nang biasanya toh pagi berjualan, sore hanya habis. Ada ini pagi, sebelum siang sudah habis berjualan. Berkat menyinggahi Habib Hamid mengiau lawan nang berjual iwak nang kedua tadi. Adapun nang pamulaan tadi, nang berjual iwak pamulaan tadi disuruh singgah, kada hendak menyinggahi. Jaranya kada harapan bayari bandarai. Habib nih mintai bandarai. Pada akhirnya mulai pagi sampai ke sore kada sing habisan sebutik iwak pun kada sing payuan. Kenapa? Ini meeterot dengan kiawan Habib, kada hendak menyinggahi. Sama ada juga dulu dikisahkan juga ada berdua laki bini datang ke rumah Habib Hamid bin Abbas Bahasim Basirih. Lalu jar Habib Hamid buan ikam berdua laki bini pemalam aja. Isuk aja bulik, jangan malam ini. Dikarasinya. Ucapan Habib nih lah, ucapan peguruan dikarasinya. Kami bulik juga, kami hendak isuk hendak hauran bipai. Malam ini juga bulik. Bahari kan transportasi bejukung. Berkapal. Pada akhirnya apa? Di tengah perjalanan dengan menggunakan kapal di tenggelam, meninggal berdua laki bini. Gara-gara kada masih apa jar Habib tadi isuk aja sini malam aja Presiden. Kada masih. Nah nang kayak itu juga kita sebagai murid, punya kita atau minta petunjuk lawan peguruan. Guru nang mana bagusnya gasan ulun, nang mana baiknya gasan ulun nih, profesi ulun, gawian ulun. Oh jar sini ini aja, umpati, jangan menyeliwang ke lain. Ada juga kan minta pendapat, hendak minta ngaran nih misalkan. Guru minta ngaran pang lawan pian nagasan anak ulun lalakian. Ujar gurunya ngarani Daud. Ujar sinang minta nama tadi ketuhaan guru ay. Ngarani Musa, maginnya guru ay kayak arwah pakaian ulun. Nah, pada akhirnya ini nang kada masih ngaranin peguruan. Jadi apa nang diucap pertama asiha, maka akan diberikan Allah Ta'ala kemudahan jalannya. Sama ada tuh kita nih minta apa nah bagusnya nah guru, apa nah bagusnya nabib gawian ulun. Oh ini sudah diampihi orang begawi karena orang mengurangi pegawai macam-macam di gawian, ulun termasuk. Nah, pada akhirnya Presiden ikam berjual make up aja, padahal lakian. Kenapa berjual make up? Sekalinya dilihat siden nang bini aksi. Nah, padahal berjual make up aja sin payo. Jadi artinya ikam walaupun lakian berjualan nih bini ikam karena mengganiakan, tapi kalau di asinya jadinya kada ahli iya kok kayak apa nih, tapi disuruh sidin minta pendapat tang lawan sidin atau di asi. Misalnya di karasinya berjual sembako, sekalinya ada sing payuan berjual sembako, hari cucuk ke sininya jadi sini make up aja, berjual make up aja jangan di karasi. Nah, jadi apa nang kita minta nasihat kepada guru tadi, guru itu mengisyaratkan ataupun mengarahkan kepada kita, maka asi aja. Maka Allah Ta'ala akan memudahkan kepada kita. Makanya jar guru Zudi, orang nang hendak berusaha itu jasidin 3. Yang pertama, cari usaha nang halal. Punya usaha itu haram, jangan sudah, nyata sudah panjangan nerakanya mah jasidin. Yang halal cari. Berjualan obat jasanya, obat jinet. Obatnya halal aja, jinetnya nah haram. Kan usaha jasidin. Tapi yang pertama tuh cari nang halal. Punya usaha itu dasar bujur, kita meyakini halal, gawi haji jasidin. Maka akan diberikan Allah Ta'ala kemudahan. Yang pertama halal. Yang kedua, apa nang kita kau tujui? Mungkin kita ada minta pendapat lalu-lalu nih, lawan Habib kada minta pendapat juga, lawan guru kada minta pendapat juga. Kita nah hendak menjalani supaya nyaman aja. Oh, jadi sidin nang kedua apa nang kita kau tujui? Ketujuh misalkan baju nih belain-lain, hendak ada sama lawan orang. Nah, jadilah penjahit. Penjahit baju belajar kita atau bajulan baju menungkar kita di mana orang bajulan baju jual
Atau saban kalian kita memakai baju ditagur orang, bagusnya baju nyawa nih jual, bagusnya bajunya jual. Nah itu berjualan baju aja sih. Kemudian kita ketujuh misalkan apa namanya ketujuh bau makan, tahu kita rasa ini nyaman, ini tapi nyaman, ini kurang gula, ini kurang uyah. Nah berjualan di sini buarungan. Nah apa yang kita ketujuh itu bang? Bahkan di sini kita ketujuh mau udak HP. HP itu baik aja, kita udak, kita paculi baut-bautnya. Kemudian kita pasang pulang di sini. Nah, berponselan aja di sini. Nah, membaiki HP atau nambah jual pulsa, ketujuh menukar kota, Bang. Nah, atau ketujuh menangis. Nang diketujuh seorang nih ketujuh menangis. Berapa nih gawiannya nang ketujuh menangis nih? Bajuan bawang. Nah, atau mengambil upah menghiris bawang. Itu menangis tak? Nah, apa yang kita ketujui? Dan yang ketiga, munnya berjalan lancar aja, parusakan haji sidin. Berarti Allah Ta'ala maandak kita di lurung situ. Mandak kita digawian itu bagus bagi kita, punya nang lancar, nyaman kita tanpa terganggu ibadah kita. Itu aja sih labjimi, jangan berpindah lagi. Bahkan toko gini punya hoki kita tahu di toko situ, jangan pindah lagi ke toko lain. Atau ada pian kawan ulun di Martapura, ini bajualan es. Bajualan es nih lah. Bajualan es jadi berombong aja. Berombong gerobak, bandak gerobak di muka. Jadi banyak kayak orang menungkari. Artinya punya gerobak itu murah kan kayak itu nah. Mendatangi orang, banyak pelanggannya. Sekalinya karena sudah kepayuan, lalu benyaman nih duitnya, penghasilannya nyaman. Lalu digonolinya, betoko bisilah, berjualan minuman juga, berjualan es juga, betoko bisilah, supaya orang nyaman dudukan, supaya nyaman orang parkiran, banyak bersinggah juga, dikiranya banyak bersinggah, pada sebelumnya berombong aja kan, sekalinya imbah digonolinya, betoko bisilah menyewa toko nih, supaya orang nyaman singgah, supaya nyaman orang dudukan, sekali ada sing payuan karena hokinya di nenggerombong tadi ja. Nah kada hoki di apa tadi di toko nang istilah. Nah jadi itu aja lah Jimmy, jangan diubah-ubah lagi. Jadi ada patuhan di Sungai Andai itu nyoba jualan paping, orang tuh ngambil paping tuh ke rumahnya Rajin. Nah nang rasa-rasanya tuh nah ke rumahnya. Padahal rumahnya bahari, rumahnya merintis, kasibut aja. Tapi kada dipindahnya catnya atau apanya, kada dipindahnya beton kada juga, dan kada handaknya pindah ke lain di situ Pang. Kemudian pulang untuk berusaha di situ, lalu ditakoni orang, kenapa dia kada pindah? Banyak bang nih usaha apa banyak penghasilan, kenapa kada pindah? Nang atau dibetoni dibisilah kada aja. Ini Pang hokiku di sini Pang, ini menarikkan rezeki. Maunya aku pindah ataupun aku ubah jadi beton jadinya, timbul belain pulang karena hokiku. Nah, sampai ini masih berjalan usahanya. Nah, nang itu apa nang Allah Ta'ala kehendaki kepada kita berupa kemudahan dalam berusaha, maka terusakan aja. Berarti di situ Allah Ta'ala hendak mengandak kita kebaikan bagi kita. Nah, ini Habib Hamid bin Abbas Bahasim Basiri. Bahkan ada yang mau ulu-ulu juga haratan sin mandi menyambat Habib Hamid orang gila. Pada akhirnya jukungnya itu nah mengenai pinggir batang tambus, akhirnya rumbih jukungnya. Nah, gara-gara mau ulu-ulu lawan Habib Hamid bin Abbas Bahasim Basiri. Bahkan sudah julung kisahkan kan semalam bahwasanya Abah Guru ingin merasakan juga keberkahan daripada Habib Hamid bin Abbas Bahasim Basiri. Dikisahkan oleh Abu Bakar Al-Atos Az-Zabidi. Yang mengisahkan Abu Bakar Al-Atos Az-Zabidi Mama Sirin sendiri. Siapa? Mama Guru sekumpul nih. Ialah Hajah Masliyah. Lalu jar Hajah Masliyah, jar Abu Bakar mengisahkan lawan aku harapnya aku di dapur. Bib, kalian tahulah salah satu keberkahan jadi anak ulun Haji Jai ini nah luar biasa nang kayak ini. Salah satunya BPI berkat isyarat Habib Hamid Basiri. Jadi 2 tahun ulun belum beranak kan BPI berumah tangga. Lawan abahnya Haji Abdul Ghani. Datang aja ulun lawan guru Saman Mulia bertiga lawan abahnya juga. Yang guru Saman Mulia ini kakak daripada mama guru kita Hajah Masliyah. Guru Saman Mulia itu beisian ding sanak 11, 12 ulun sidin. Siapa? Salosen. Kurang bahari tak Salosen. Kuitan nang seikung kawa menggaduh anak nang Solosen. Anak nang Solosen kada mesti kawa menggaduh nang kuitan nang seikung. Bahkan batunjulan ikam aja menggaduh kuitan ikam aja. Mama ini mengalilu Pang ikam aja. Pada akhirnya kena hakunnya akhirnya anak diantar ke panti jompo waliyadzubillah. Nah, sing sugihan pada anak kenapa jadi mandak kuitan ke panti jompo? Ya toh akhirnya jadi kuitan ikam nakai karena bahasa bulan mama di sini di panti jompo elangi mama lah. Dia elang ya udah anak. Kemudian ujar nang kuitan tadi di panti jompo.
Kayaknya kayak mama nih di kamar mama nih tukarakan AC. Kenapa mak? Supaya aku kada kepanasan. Begitu pang, supaya kena ikam gen munnya diantar anak ikam karena waktu tuha ke sini di kamar sini, ikam pun kada merasakan kepanasan. Modalnya kayak perhatian deh kuitan padahal mepek. Artinya ikam antar kuitan ke panti jompo, ikam gen lihat akan karena diantar anak ikam juga pancangan di panti jompo karena dirasakan apa yang dirasakan oleh kuitan. Nah, dia pernah halun ceramah pian di panti jompo tuh kasihan kuitan-kuitan nang tuha-tuha tah paninian nang tuha-tuha ada nang menangis di sini seberatan aku sing sugihan tapi waktu aku tuha kada merasakan kesugihannya tuh lawan aku di sini diantarnya aku ke sini tapi ada kawan dihigam hibur paninian juga tertawa pada akhirnya ada sedihnya ada tawanya sedihnya kada tak kumpul anak tawanya tak kumpul lawan besti-besti hanya bukan kekawanan bukan tuha-tuha nah jadi ini luar biasa lah apa daripada hati kuitan atau hawaja menerima tapi anak kaliliwaran kada anak menggaduh kuitan aturannya itu ciri sukses kita jimat sukses kita dunia akhirat ialah kuitan tombolo kuitan masih hidup dielangi diperhatikan jangan sampai kada dielangi diperhatikan kuitan ibaratnya sudah meninggal dunia berdua ingat akan haulnya bila ini kada betunjulan mahauli kuitan ikam aja di rumah kakak aja di rumah ading aja di rumah seorang kan hendak padahal seorang pembanyaknya diberi harta warisan terlalu benar kita ya kalah nah oleh sebab karena itu ingat akan haul kuitan sudah meninggal dunia ada masih paamangan di sanaknya abah kita paman kita maka ujar nabi kita bimanzilatil ab paman ikam itu ujar nabi menempati abah ikam jadi seandainya abah ikam meninggal dunia, bakti lawan paman ikam memperhatikan lawan paman ikam sama juga bakti lawan abah ikam. Karena orang yang menghubungi kepada orang yang dicintai oleh abah, maka itu termasuk membahagiakan abah dalam kubur. Kemudian al-ammah bimanzilatil acil ikam itu menempati mama ikam meninggal dunia, acil ikam masih ada, perbaiki hubungan lawan acil ikam. Nah, ini termasuk menghimungiakan hati kuitan kita karena menghimungiakan di sanak sidin ialah acil kita. Nah, siapa hendak nang menghimungiakan mama kita, himungiakan di sanaknya ialah buan acil kita. Diperhatikan juga. Nah, jangan sampai kan diperhatikan. Apakah lagi kuitan kita meninggal dunia masih kita kekanakan, masih halus, diserahkan. Kalau kita nih misalkan di wadah paman kita, di wadah acil kita, maginnya disuruhkan kita bakti lawan paman, lawan acil kita juga karena sini menggaduh kita. Jangan sampai kita beranggapan lain kuitan unda juga, nah, lain abah unda juga, lain mama unda juga. Padahal si Dina memelihara kita masih kekanakan. Kita lihati Nabi meninggal. Kalau abah sini meninggal semasa Nabi dalam parut, mama sini meninggal semasa Sidin umur sekitar beberapa tahun waktu kekanakan. Siapa nang menggaduh paman? Bahkan dijamin oleh Nabi paman Nabi masuk surga di gueri hisab. Padahal kada sempat menemui Nabi jadi Nabi. Kada sempat menemui Nabi jadi Rasul, beriman Allah Ta'ala aja, kada sempat beriman lawan Nabi Muhammad. Ya kan dulu, yang dinamakan orang beriman itu, sampai ini beriman lawan Allah Ta'ala, lawan beriman lawan Rasulnya. Di paman Nabi kada sempat menemui Nabi kita diangkat menjadi Nabi, karena Nabi diangkat menjadi Nabi dan Rasul pada umur 40. Ketika Nabi kekanakan, menjelang remaja, itu meninggal paman Sidin, kada sempat beriman lawan Nabi, maka apa? Sekalinya Nabi diberikan mukjizat, Ihya'ul Mauta, kalau menghidupkan orang yang sudah mati. Saya pernah dihidupkan Nabi. Jadi Mbah Nabi diangkat menjadi Nabi. Mbah Nabi diangkat menjadi Rasul. Diberikan mukjizat. Kawa menghidupkan orang yang sudah mati. Dihidupkan kembali oleh Nabi. Yang pertama Abah Abdullah. Yang kedua Ibu Aminah. Dan yang ketiga paman. Ialah Abu Thalib. Akhirnya di hadapan Nabi Muhammad ketika hidup di hadapan Nabi Muhammad. Beriman kepada Nabi Muhammad SAW. Dan kepada Allah dan Nabi Muhammad SAW. Beriman. Akhirnya diwafatkan kembali sehingga mereka wafat dalam keadaan iman dan Islam. Makanya dijamin Nabi masuk surga. Ana wa kafil yatim kahatain fil jannah. Aku bersama orang yang menggaduh anak yatim. Siapa menggaduh Nabi ketika yatim? Paman Nabi dan kain Nabi Abdul Muthalib. Maka kahatain seperti telunjuk dan jari tengah di dalam surga saking dekatnya bersama Nabi kita Nabi Muhammad SAW. Nah ini. Makanya dijamin Nabi itu paman, dijamin Nabi itu pacilan. Nah luar biasanya Nabi kita Muhammad SAW. Kemudian pulang mintuha masih ada. Nah bakti jualan mintuha. Nih kuitan sudah ada lagi kita.
tapi bisa mintuha. Bakti lawan mintuha sama lawan bakti lawan kuitan kita. Diingat-ingat ya sambil diingat-ingatnya apa? Kita jangan jadi kuitan atau kita sudah jadi kuitan, kita sudah jadi mintuha. Munnya kita baik lawan kuitan kita, maka anak kita nang di bawah ini pancangan baik jualan kita. Munnya kita kada baik lawan kuitan kita, maka anak kita nang di bawah ini pancangan kada baik jualan kita. Kita baik lawan mintuha kita, maka kita bisa minantu baik jualan kita. Tapi kita kada baik hubungan lawan mintuha kita, sadar-sadar seorang gin wahid jadi mintuha juga. Kalau pina minantu kita kada baik jualan kita. Nah, jadi dirasakan oleh Allah Subhanahu wa taala seperti demikian. Ya, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala berikan anugerah kepada kita anak yang soleh dan soleha. Amin ya rabbal alamin. Yang kita garis bawahi di sini adalah hendaklah kita istiqomah dalam apapun, istiqomah. Sampai-sampai duduk di pengajian istiqomah juga. Ada ulun bisian patuhan di Martapura tuh kawan bahari mengaji. Jadi di mana inya duduk di situ pang. Jadi mengetahuinya itu perai ataupun kada hadir, mun yang kada daya duduk di situ berarti kada hadir. Saking istiqomahnya. Jadi kami berdua tak akrab. Jadi berseberangan, ulun di sini, inya di sana. Berseberangan. Jadi ketahuan tak namanya libur, namanya perai tak pasti ketahuan. Sampai-sampai ya kami nengarannya CS lah, maandak kendaraan aja gini istiqomah. Jadi bihigaan lawan asrama. Jadi mau mengetahuinya perai, mau kendaraannya kereda di situ berarti perai. Ulun gini kayak itu juga, mau kendaraan di situ berarti perai. Nah, saking istiqomahnya sampai maandak kendaraan istiqomah, sampai tempat duduk pun istiqomah. Kenapa jadi istiqomah? Supaya ujar guru kita, Bang, malaikat kada salah memberikan rahmat. Maunya kita tuh rancak duduk di situ. Duduk di situ bertahun-tahun nih lah. Maka malaikat tuh menjulung wadah kita. Tapi punya kita berpindah duduknya, maka dibakasi oleh kawan kita, maka rahmat kita julung wadah kawan kita. Nah, makanya ulun melihat tuh di sekumpul malam Senin tuh nabian jangannya pian tahu nang duduk di muka-muka itu nah. Jadi ulun dulu istiqomah juga di situ karena wah ini banyak nang tetuha-tuha. Jadi utamakan nang tetuha-tuha aja. Jadi malam Senin tuh pian ini HP, ini amin HP kalau HP sebelah kanan. Jadi sebelah kanan HP ini nah berdua orang tuha hanya ulun nomor 3 istiqomah tak. Jadi ulun takuni waktu sekolah di sana bang istiqomah benar kadang-kadang tertinggal di situ tuh terus mulai awal masuk Darussalam sampai lulus Darussalam di situ aja duduk. Jadi hige-hige ulun takuni jangan berapa tahun saya duduk di sini. Punya malam Senin pengajian, mulai pengajian Abah Guru sampai weh ini. Ujar Sidin, aku 30 tahun sudah duduk di sini. 30 tahun. Baju ulun luar biasanya. Di sini pang, nah di belakang ulun berapa tahun? Pian duduk di sini 25 tahun. Ulun takuni nang bakas ulun duduk nih bang siapa? Orang sudah meninggal aja sih Den. Artinya napa? Ikam ulang menarusakan. Tahu lagi wah ini siapa? Kamu menarusakan nang tempat duduk ulun itu. Nah ini luar biasanya orang istiqomah. Ada yang 25 tahun, ada yang 30 tahun, ada yang mulai Abah Guru masih hidup. Dan luar biasa istiqomah. Sampai bahari nang Allah yarham tuh nang masih hidup waktu ulun masih duduk di situ. Guru Usup, guru Anang Antung, dan guru Masdar istiqomah kada pernah berperai. Karena dipasani oleh Abah Guru kita. Jasin nang istiqomah nah jasin di musola ini malam Senin pemaulitan, kemudian malam Jumat beberudahan, hari Jumat subuh bedalailan istiqomah jasidin. Ini kada jasidin mentang-mentang ada gurunya aja istiqomah turun sekali kita gurunya berayaan ampihan jasidin bacaan. Jangan jasidin. Ya pada akhirnya jar guru Masdar kada wani lagi. Mbah Abah Guru berucap nang kayak itu kada turun, pasti turun terus kecuali garing hanya perai malam Senin malam Jumat dan hari Jumat subuh. Nah, ini luar biasanya. Kemudian pulang guru Usup, Allah yarham, Sidin bahari peguruan Abah Guru kita, dan Abah Guru pernah mengaji lawan guru Usup itu 15 tahun. Di sekumpul rumah Sidin, 15 tahun mengaji Abah Guru lawan guru Usup tuh. Kemudian ke Sidin, aku pulang mengaji lawan dia ini nih. Berapa tahun? 15 tahun juga Sidin. Artinya lag. Nah, ini pulang tanda ketawaduan guru Usup dan tanda keilmuan luar biasa Abah Guru. Ilmunya luar biasa Abah Guru diakui oleh peguruan, umpat mengaji juga peguruan. Ketawaduannya guru Usup, hakun aja mengaji lawan murid. Nah ini luar biasanya. Makanya ketika guru Salman Jalil datang wadah guru Sarwani Abdan Bangil, kemana pulang lu mengaji? Imbah dari Mekah ini. Lalu jar guru Sarwani Abdan Bangil, kada usah jauh-jauh lagi mengaji lawan kemana kan ikam meja. Siapa? Abah Guru. Ya hakun mengaji sidin lawan Abah Guru. Kemana Abah Guru tulak diumpati oleh guru Salman Jalil. Kemudian pulang ujar guru Bangil,
Ikam kan kumpul bertiga aja sih Den. Punya meninggal dunia. Aku aja nang soronganan aja dipanggil. Saya udah serbujur. Guru bangil dipanggil kan tanpa guru Saman Mulia dan guru Saman Jalil abah guru sekumpul. Dan abah guru sekumpul, guru Saman Mulia dan guru Saman Jalil keparakan bertiga. Ini sesuai yang disyaratkan oleh guru bangil, guru Syarwani Abda. Jadi mudah-mudahan kita diistiqomahkan oleh Subhanahu wa Ta'ala dalam apapun. Dalam amaliyah. Amaliyah itu biasanya pian baca Yasin, saban subuh. Baca waqiah, imbah asar, baca tabarok sebelum guring, istiqomahkan sampai ke mati, karena ada juga karamatnya. Artinya walaupun waktu hidup kita kan ditampilkan karamatnya. Yasin apa yang kita hajatkan kabul, sayangnya hajat kabulnya kemana? Anak kita. Kemudian waqiah, kada sing sugihan kita. Semasa hidup baca waqiah, butuhkan mulai anum sampai ke tuan kada sing sugihan. Sekalinya terturun ke anak kita nang sugih. Kemudian tabarok pulang, kita kada merasakan nyaman kehidupan, sayangnya dikubur nyaman akan, kada hancur dalam kubur berkat surah tabarok tadi. Jadi kita kada merasakan di dunia, tapi merasakan di akhirat nantinya berkat keistiqomahan kita. Nang anak diberikan anugerah berkat kuitan, diingatkan kuitan bahari. Dengan berkat kuitan seorang disugihakan amal kuitan waqiah. Dengan berkat kuitan kabul hajat terus kita berataan. Nah, hadiahi kuitan, hauli kuitan. Jangan sampai kada ingat lawan kuitan-kuitan kita. Mudah-mudahan kita panjang umur berataan, sehat afiat, kabul segala hajat berataan, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan kesehatan keafiatan yang sempurna kepada kita, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala mengabulkan segala hajat kita, hajat dunia dan kemudahan daripada segala urusan, hajat akhirat dan keampunan daripada dosa dan kesalahan, nang garing disembuhkan, nang bisian penyakit dihilangkan daripada segala macam penyakit, nang bisian hutang dunaskan daripada hutang-hutangnya, dan mudah-mudahan dihindarkan daripada hutang-hutang yang mengandung riba, dan mudah-mudahan kita sugih berataan, sugih hati, sugih harta, takumpul di takumpul di dalam surga bersama Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Ala hadhihi niyyah wa qul niyatin shalihah wa hadratin nabi bisri suratul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi al habibil qadril azim al jahi wa sahbihi ajmain. Allahumma ja'alna man qara'na min suratil Fatihah khususan Sayyidina Rasulillah wa awliyaillah Syekh Syarani Arif wa Habib Hamid bin Abbas Bahasim Muhammad Jarmasin Basiri wa Syekh Haji Tarmiji usulihim wa farim mutasimin wa talam jatihim ajmain roifan fa'na barakatihim wa nasabi hurmatihim wa amitna fi turqatihim wa afatihim min fitani ya maulana ya mujib ya hadirun yajib tawassalan kabil habib sallallahu taqdi hajatil muslimin qarib wa sallallahu alaihi wasallam Muhammadin sallam fadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin alhamdulillahi rabbil alamin taqabbalallahu minkum.